បាទសួស្តីអ្នកដែលចូលចិត្តរៀនឌីហ្សាញទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនថ្មីមួយទៀតចង់ចែករំលែកទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺមេរៀននេះតាក់ទងការធ្វើ flyer ម្ដងអូខេឥឡូវនេះគឺជា sample ដែលខ្ញុំនឹងតិចទៀតនឹងធ្វើទៅតាមអ្វីដែលដូចនៅក្នុងរូបនេះអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំចាប់ដើមមកកើតផ្ទាំងការងារមួយណាទំហំវាគឺខ្នាត A4 អញ្ចឹងដល់ខ្ញុំចុច file ហើយខ្ញុំយកពាក្យថា new តមកខ្ញុំយក line print ហើយខ្ញុំយកពាក្យថា A4 បាទហើយខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថា flyer អូខេតមកខ្ញុំចុចពាក្យថា create បាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកមើលរបស់គេគឺ background ពណ៌នេះឯងអញ្ចឹងខ្ញុំដើម្បីបានពណ៌ហ្នឹងគឺខ្ញុំមក tool មួយដែលឈ្មោះថា eyedropper tool តមកខ្ញុំចុចនៅលើវាហើយខ្ញុំចុចនៅកន្លែងនេះដើម្បី copy លេខកូដ color ok តមកខ្ញុំមកនេះវិញហើយខ្ញុំយកនេះមកគូតទៅពីខ្ញុំយកហ្នឹងមកគូហើយខ្ញុំត្រូវបង្កើតបេក layer វាមួយខ្ញុំមកឈ្មោះថា background បាទតទៅពី background ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំយក tool នេះមួយយកមកចាក់លើវាគេខ្ញុំចូលនៅលើវាសិនហើយខ្ញុំយកមកចាក់លើវាបន្ទាប់មកខ្ញុំដោះស្លាច់ចេញឥឡូវខ្ញុំមកមើលវាបន្ទាប់ទៀតអញ្ចឹងនៅលើនេះវាមានរូបភាពសាច់អាំងមួយយើងខ្ញុំទៅយករូបភាពសាច់អាំងមួយសិនអូខេគឺខ្ញុំបានមកហើយគឺរូបភាពសាច់អាំងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលដើម្បីយករូបភាពបានណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅតាម file ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយក flash embed ក៏បានបាទឬក៏យើងយកពាក្យថា open ក៏បានដែរណាប៉ុន្តែទំនប់ខ្ញុំច្រើនតែទាញចូលណាអញ្ចឹងមើលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតាមដំណើរវាគឺយើងចូល file ហើយយើងយកពាក្យថា open ហើយយើង browser ទៅរូបភាពដែលយើងទុកនៅ drive ណាទីតាំងកន្លែងណាមួយអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងហើយឬក៏យើងយកពាក្យថា flash embed នេះក៏បានដែរបាទអូខេតាមណាក៏បានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំយកតាមនេះណាហើយខ្ញុំមកមើលរបស់គេតើមកខ្ញុំមកមើលអានេះវាមានឡាញណាឡាញពណ៌សនេះម្ដងកន្លែងនេះអញ្ចឹងដើម្បីបានឡាញនឹងបានអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវរក tool មួយដែលឈ្មោះថានេះ rectangle នេះបាទចាំមកគូមកនេះគូមកនេះមកគូប៉ុណ្ណេះមកណាគូប៉ុណ្ណឹងមកបាទតើមកយើងអាកន្លែង fill យើងអត់ដាក់ color ទេគឺយើងមក stroke នេះគឺយើងដាក់ពណ៌សវិញយ៉ាងហើយយើងតម្លើងទំហំវាឥឡូវយើងដាក់5តើទំហំវាប៉ុណ្ណាឥឡូវដាក់10អូខេឥឡូវទំហំយើងគិតថាយើងយកប៉ុណ្នេះចោះណាយើងយកប៉ុណ្្នឹងទៅហើយនេះរបស់គេគឺមាន delicious meal ណាមានលើហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមយើងចុះមកក្រោមបន្តិចអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមដូចគេមកបាទអញ្ចឹងយើងគូមិញដូចគេមកយើងយក tool ហ្នឹងយកមកគូមកអូខេតមកអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចកន្លែងនេះមួយបាទយក tool ហ្នឹងចុចកន្លែងហ្នឹងមួយឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាយក tool នេះហើយតមកយើងយកនេះបាទយើងយកនេះមកយើងកុំឈរនៅលើ layer ហ្នឹងណាយើងត្រូវបដាច់ layer ហ្នឹងសិនអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងគូអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់ពីយើងគូអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវយក pen tool នេះហើយយើងយកកន្លែងនេះណាយើងយកកន្លែងហ្នឹងបាទបន្ទាប់មកយើងគូវាយើងគូវាញ៉ៃមកវានឹងស៊ីខាងក្នុងឃើញហ៎បាទវាស៊ីខាងក្នុងអញ្ចឹងអានេះយើងគូអញ្ចឹងដែរមកអូខេអញ្ចឹងយើងមើលទៅវាគួរដល់យើងចុចcontrol ចុះហើយយើងទាញមកនេះណា
គូមិញមកណាអូខេយើងបន្តពីយើងគូហើយណាគូហើយយើងមើលទៅពេលនេះវាលើសអញ្ចឹងយើងត្រូវការតម្រូវវាឡើងវិញណាគឺយើងចុច control ឲ្យជាប់យើងចូល pen tool ហើយយើងចុច control ឲ្យជាប់ហើយយើងអោសលើវាឲ្យវាចេញបែបនេះឯងណាឲ្យវាចេញបែបហ្នឹងមកអូខេយើងខ្ញុំអាចសរសេរអក្សរនៅលើនឹងបានហើយណាយើងខ្ញុំបាយថា delete delete ណា delete ok delete meal យ៉ាងមកណា delete meal តោះមកខ្ញុំឆេង font វានៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំឆេង font ណាដែលខ្ញុំចង់បានណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចឆេង font ណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាស្រឡាញ់អញ្ចឹងដាក់ទៅតាមនឹងទៅណាឥឡូវខ្ញុំស្រឡាញ់ font នេះគឺខ្ញុំដាក់ font នឹងឯងណាអញ្ចឹងដោយសារវានៅខាងក្រោយអញ្ចឹងនៅខាងក្រោយខ្ញុំរុញវាឡើងលើហើយផត់មកណាខ្ញុំទាញវាផត់នេះមកតើពីខ្ញុំទាញផត់ហើយនឹងគឺខ្ញុំបានប៉ុណ្ណឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមកមើលរបស់គេអូខេអញ្ចឹងរបស់គេវាមានអានេះ3អញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមអូគេមានពីលើនេះវាមាន get 20% discount for every friday ណាអញ្ចឹងគេមាន discount អញ្ចឹងយើងយកនេះមកគូមកគូប៉ុណ្នេះមកបាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបានស្រាលដូចគេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលមកកន្លែងនេះហើយចូលកន្លែងគូមិញហ្នឹងហើយយើងយកពាក្យថា add clip មកណាហ្នឹងមកហើយបន្តមកយើងលេង gradient បន្តមកយើងអុសពីនេះមកឥឡូវយើងអុសអញ្ចឹងវានេះហើយយើងអុសត្រឡប់មកវិញនេះមកណាអញ្ចឹងយើងអាចមើលសញ្ញានៅលើនេះក៏បានដែរណាអញ្ចឹងមានន័យថាខាងនេះខ្មៅណាខាងនេះខ្មៅខាងនេះសអញ្ចឹងមានន័យថាយើង copy ខាងនេះមកមានថាពីសមកខ្មៅមកណាពីសមកខ្មៅមកអូខេអញ្ចឹងមានន័យថាកន្លែងនេះគេដាក់ថា get 20% discount អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់get 20% ណាget 20% discount for every friday for every friday Friday okay អញ្ចឹងអាខាងនេះវាធំទៅប៉ុន្តែខាងក្រោមនេះគឺយើងដាក់ទូចល្មមក៏បានដែរណាតាមតែ style លោកអ្នកដែរធ្វើណាបានអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់អញ្ចឹងមកឥឡូវខ្ញុំមើលរបស់គេគេដាក់ for every day Friday okay អញ្ចឹងខ្ញុំមកស្រីអាកន្លែងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំ control T លើវាហើយខ្ញុំព្រមតិចកន្លែងនេះគឺខ្ញុំបរិភពមកឥឡូវខ្ញុំដាក់ប៉ុណ្្នឹងចុះណាខ្ញុំ control T ហើយព្រមវាទូចនឹងតិចអូខេឥឡូវខ្ញុំទៅឡើងបន្តិចគេលេង2 style 2 color កន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំទៅឡើង2 color ដែរបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំលេងកន្លែងហ្នឹងហើយខ្ញុំមកកន្លែងនេះវាមាន3
ណាវាមាន3អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវគូឲ្យកន្លែងហ្នឹងវាមាន3អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដើម្បីគូរង្វង់បានអ្នកទាំងគ្នាចូលទៅកន្លែងធូលមួយនេះធូលមួយហ្នឹងតោះមកយើងគូប៉ណ្ណីមកបាទគូប៉ណ្ណឹងមកអញ្ចឹងយើងគូប៉ណ្ណឹងមកហើយបន្តមកយើងឆេង color វាដាក់ color ឲ្យក្បាលដែរណាកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ color ពណ៌សសិនមកតោះមកយើងចូលទៅ duplicate លើវាណាដើម្បី duplicate វាបានយើងចុច control J នៅលើ keyboard បាទហើយយើងអាចឈរនៅលើវាយើង right click នៅកន្លែងនេះហើយយើងយក duplicate layer ក៏បានដែរតោះមកយើងទាញដាក់កន្លែងនេះមកទាញកន្លែងនេះមកណាយើងបន្តមកអ្នកទាំងគ្នាត្រូវទាញរូបភាពយកមកដាក់នេះខ្ញុំយករូបភាព3នេះយកមកដាក់អូខេអញ្ចឹងរូបភាពនេះត្រូវនៅលើឡើងខ្ញុំបិទផ្នែកវាសិនអូខេឡើងខ្ញុំបើកនេះអញ្ចឹងរូបភាពហ្នឹងវាត្រូវនៅលើអានេះយើងនេះណាឥឡូវខ្ញុំរុញវាឡើងលើអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ខាងក្រោមវិញខាងក្រោមអាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំឈរនៅលើរូបភាពនេះខ្ញុំ right click ខ្ញុំយកពាក្យថា create clipping mask ណាគឺវាចូលអាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំចូលទៅ edit ឈរនៅលើរូបភាពហ្នឹងហើយចូលទៅ edit ហើយយក free transform បន្ទាប់មកខ្ញុំចុច alt ឲ្យជាប់អូខេអូខេហើយខ្ញុំបើកផ្នែកមួយនេះបាទហើយបន្តមកមួយនេះគឺនៅកន្លែងណាខ្ញុំយកអានេះចូលមកដាក់នៅក្រុមនេះហើយខ្ញុំបើកផ្នែកហើយខ្ញុំឈរនៅលើរូបភាពនេះហើយខ្ញុំ right click តែហើយខ្ញុំមកចូល edit ហើយខ្ញុំយកពាក្យថា free transform បន្តមកខ្ញុំចុច alt ឲ្យជាប់អូខេនេះមួយទៀតគេហ្នឹងចង់ក្រោយគឺខ្ញុំបើកផ្នែកមកវាឈរលើហ្នឹងហើយអូខេខ្ញុំចូល edit ហើយខ្ញុំយកវាថា free transform អានេះគឺខ្ញុំដាក់ចំកតាលនេះអូខេអញ្ចឹងបន្តមកខ្ញុំមកមើលរបស់គេអូខេជុំវិញនេះគឺមានពណ៌សអញ្ចឹងគឺខ្ញុំត្រូវដាក់ stroke ឲ្យវាគឺខ្ញុំឈរនៅលើនេះបាទឈរនៅលើហ្នឹងបន្តមកខ្ញុំចូលកន្លែង effect នេះហើយខ្ញុំយកវាថា stroke តោះមកខ្ញុំឆេងដាក់ពណ៌សបាទតោះមកខ្ញុំលេង drop shadow ខ្ញុំលេង overlay ok overlay ok ខ្ញុំដាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទតោះមកខ្ញុំ copy អាហ្នឹងតែម្ដង copy អាកន្លែងខ្ញុំលេងមិញហ្នឹងខ្ញុំឈរចំឲ្យ SX នេះហើយខ្ញុំយកវាថា copy តើមកខ្ញុំមកផេះនៅលើពណ៌នេះឈរលើវាខ្ញុំចុចអានេះហើយខ្ញុំឈរនៅលើនេះហើយខ្ញុំផេះនៅលើវាណាគឺដោយខ្ញុំធ្វើតែម្ដងហើយខ្ញុំយកតែម្ដងណាតើមកមានតម្លៃនៅលើហ្នឹងហ្នឹងណាអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំចាប់ដើមគូខ្ញុំចាប់ដើមគូអាទូចនេះនៅពីលើហ្នឹងគឺខ្ញុំអូខេគឺខ្ញុំចុចស៊ីឲ្យជាប់ដើម្បីគូឲ្យវាចេញមករង្វង់មូលខ្ញុំដាក់ពណ៌សបាទតទៅមកខ្ញុំដាក់តម្លៃវាណាដាក់12ដុល្លារចុះឬក៏20ដុល្លារណាតបមកខ្ញុំឆេង font វាខ្ញុំដាក់ហ្វុនខ្ញុំដាក់ហ្វុនអូខេគេខ្ញុំដាក់ហ្វុននេះចុះណាខ្ញុំដាក់ហ្វុនហ្នឹងហើយខ្ញុំចូល edit
hay khi mình biết là free transform nhưng mà tốt à tóm mới nhóm từ đặt đầm lại về vì nhóm bạc cái mùi tiết hay trong vài đô la chỗ ta mất nhóm control thì ta mình không tới ta mới nhóm đặt lại này nè em đặt lại nhấn thôi em đặt lại này thôi khi em control thi ở vì dùng tu cho năng tích nè thôi tu cho năng tích thôi tập mốc nhóm select lại nằm lại nâng miền nằm lại nâng thôi à nâng cứ nhóm right click nè lưu viết nhóm vô biệt thật group nè nhóm vô biệt thật group cứ group mà group ở khuyên tế nè tôi ở khuyên ai phở sọt khát các bạn cứ control chế mà control chế cứ group được nế và tổ mô dương đập lịch khen là lưu group nâng ok hỏi tiên nhưng mà đặt lại này hỏi dương right click mùi tiết dương dọc người ta đập lịch khen được nế tổ mô dương tiên đặt lại này nế ok dương dương mò mượt bọc kế ok dân bọc cái hiện lừa lừa này dân dân chập đám anh ấy cứ dân lọc bây cả đồng hàng khỏi này cứ dân lọc chào tới cứ giờ thật cả thừa tế và anh ấy cứ dân thờ hồn vì làng lừa tịch nè làng lừa phần này thôi dân anh ấy cứ dân thờ lọc về đá cứ vì dân thật cả còn mọi việc miền bành hà hay tóm anh ấy cứ dân thờ chỗ đít rồi dân việc thập return form hoặc dùng đọc linh vị chân hoặc dùng tà lẹ về nè dùng tà lẹ phần này máu ok tạm mô dùng control thi lưu với hoặc hồn vị chọc hồn ok nè cứ phần nắng tạm mô được khăn khẩu này vì miên là thả a nhân tới pizza nhân tới hamburger nhân tới nè lấy khi nhóm vay thả mịt tận hòa mong tới giống nhóm trừ bóng cá hàng khẩu mì sân nè bóng cá đôi mì sân ok cứ nhóm trừ ở giò này mặc cú giò này mặc cú máu bạn tò mò khi nhóm trừ chen gà lờ bía tới gà lờ này ok nhóm trừ chen gà lờ tới nắng gà lờ nắng tập máu nhom trời cho nơi lơ vía đang xem nhòa nặng hói ấy xem màu mùi nặng ok vía chẳng xem chập đà một cú cái này nấy thôi cái này này nè khi okay, nó cứ dương si vi khăn kẹo mà đó và si khăn kéo dương giờ này vinh nè dương giờ này vinh ok tờ mỗi dân bắt đầu này máu hoặc dân cù nhà máu ok cứ dân bạn bạn mà ngày dân dân cho dân châu này máu hoặc dân cho a là chọp nó control chọp control chọp máu hoặc dân tiền viên mà này tích màu nè control chọp máu hoặc dân tiền vào này máu này màu nè chúng khi em kết thả phần năng trong bài tôi dọa bàn nè cứ phần năng máu cứ khi em trong thử vậy đôi kê nế nè đôi kê nhận máu ok chúng dân cho control thế rồi dân tiền viên tịch màu nè chúng quay thăm meal mong tới chúng một meal nhận máu chúng đã clear các bạn nè clear meal rồi chúng đã pour sauce màu chừng đầu cái lời về máu tao mất control thì hơi bồ mà tội hơi enter nè chừng tao mất dương group năng tiệt máu ok và group bên miền bảo vệ khơi tế nè tao có khi sẽ lấy tầng pi hơi cho control chế nè tao mất dương right click dương giờ bị ta duplicate tao mất đặt ảnh này máu
hãy duplicate lên nâng tiết máu đây này tiết máu nhé chẳng dân ba là nâng mà hỏi tổng máu dân miền là description hỏi về miền là mình tịch nhẹ mình tịch nâng hỏi về miền bò này là này hỏi về miền à mặc tên hàng khẩu mì tiết hỏi về miền là này tiết nhé chẳng là nâng còn miền bát là lấy nhầm thơ mà đọc lại này đọc lại nâng cư nhầm từ cục phần này máu ta mất khi em ta là cờ lờ ở việc làm cho năng tích ok nhằm ta làm vì phần này các bạn ok nhằm ta làm phần này ta mất khi em ta cho lấy giờ nâng hồi nhằm ta ad mà lờ vía ad mà lờ vía ta mất khi em mưa này giống như em ta copy na tên này giống như em ta copy chrome lần lờ thế là lấy những đồ cú mọc này mình cùng nấu nhóm cứ trong màn là lạnh đấy nè trường mưa bọc kia đó khơi nhà này đấy và vẫn cứ bẹp bằng này nè ok tôi mở cái lại như cái data quality meal guarantee nè guaranteed quality meal guaranteed những đã được kia này mất nè dương vậy ta quality meal nè current thịt tương mắc current ok current thịt current thịt ok granted chẳng dương trâu hồi nhà này là lăng lơ à so dương này hồi nhà port nhà màu nè bàn việc này hơi control thí hơi chọn a lại chọn nè ok chẳng à cái này mình vì miền thích mua chấm nua nè bỏ ra này bị tăng ổn năng á chẳng nhóm ạch khá này cho khẩm thích màu nè bàn này màu hơi tâm ốc nhóm châu màu cái này hơi nhầm typing thì tới I love grill me every day chẳng má hồi dân chạy phone đã phone này má phone này dân mới tới dân small small nó mới tới dân túi nhé ok hai control T mà ok nhận đặt phần năng mà hỏi khi nhóm chập đám copy về nè nhóm anh ấy còn là chết tay đấy hỏi khi nhóm copy về enter chẳng màu nè chẳng màu anh ấy nè tôi có cái time flow này tới hơi tò mò nhóm cho chờ lưu viết nhóm lại khi nhóm duplicate duplicate hay nhầm tìm vào này em chờ lơ viết tiết hay nhầm do duplicate hay nhầm tìm nhầm đặt lại này ok giống tò mò nhầm mơ kháng khẩu cứ miền à lại này hỏi bò sò tiết nhớ ok chứng khi nhầm đặt cô viết đọc bằng này máu mà bằng đồng máu hỏi nhầm chênh cái lơ viết em đặt color này hỏi khi nhóm cho layer hay nhóm đặt reset lơ vía bạn tớ mất khi nhóm cho từ edit nhóm nhập biệt thà free transform tớ mất khi nhóm bộ hồ vía mà thầm đấy tớ mất nhóm enter tớ mất khi nhóm change color vía đối khi nhóm cho từ lại này hỏi khi nhóm đặt pixel cứ ok tao mới nhầm mưa bọc kế cứ delivery call nè delivery call anh ấy cứ nhầm từ hồi lần nữa đòi nhưng mà copy cái này nhầm đặt thá delivery
call chẳng màu nè ok khi em gọi là đặt phần năng máu hồi đặt lịch tù sập ok chẳng lịch tù là sắp cứ khi em bắt vùng chó hồi em đặt bốc vấy prám ta mới em đặt mùi pí vấy chẳng màu nè nè còn chỉ lấy tù sắp ưu tế hồ đi mình chỉ cặp bật tế tao mất nhau một mươi cái này mà phải buồn màu bình mùi à tật nè hãy nhầm thử chênh cái lờ bia đặt bộ này chạy lờ bia hãy nhầm đặt phải buồn lơm phần hãy kháng khẩu này vì đặt thá mắn thú sẵn mắn thu sàn chẳng mà tao mất cái đã scan miền bạc đây đây miền siêu cầu chẳng mà chẳng dừng copy này mà right click nơi lơ vía cho biết là duplicate nè tao mất dừng đã scan me chẳng mà thôi cái này này cứ bạc cột mà nè cái này này cứ bạc cột cái đã scan the QR code scan the QR code ok hot mì thế đặt chat scan the QR code for more information ok chân cái ta for more information ok chẳng được khả năng này cứ nhầm chọc ai là chó nhầm tiền thì nhầm đặt lành này rồi nhầm hồi mình lăng lờ chẳng nhầm đặt chú ô cầu chẳng má ta mới control T mà hai cái lành này cứ chú ô cầu chẳng má nè ta mới được kháng khổm này cái đặt ô vì miền là social media ngồi chậm luôn chẳng khi nhầm trên cái lời về má em đã em có đọc trên năng tịch nè chẳng khi nhầm thử hồi nguyên là kháng khẩu này má bạn chẳng vì miền social vì miền là dân đại nhảy má follow us on chẳng màu còn dân má hơi dương miền này khá dân đã trâu màu nè chân dân miền đồ chia nhầm cục biển này hơi nhầm mà chơi lâu về vì đón hay mà chơi cái lợi lại đi chân ưu tiên hỏi ta www.facebook dân má .com dân đời nè hồi dân miền là xe tiết chân đã www với thà twitter .com mình nhận vào nè hồi www instagram instagram nhận vào .com nhận vào nè chân dân đã mình này vào nè chẳng ở đây cứ chi social media đại dương còn thịt vì lớn và dân dân thời tập miễn mình chừng mình ai ọt bàn tề lại nắng ok ok
chẳng mơ tới đôi chỉ ọt miền ở vầy thaym tiết tế cứ miền tập bản năng tế và hồi lại người ta đấy cứ vì miền thạch đài mẹn thọt miền tế cứ cái này nhầm hồi lăng lên tích tiết hồi bố hồ mà này tụi tịnh nè hồi tập mất nhầm copy này tầm đón đợi nhầm chọn ala chóp hồi nhầm tiền nè tiền mà ok tổ mốc nhóm đã vì bị bay chua mà cứ nhóm còn ta copy thế nhưng mà thay pin là nguyên thế ok cứ nhóm đã dừng tại mặt đỏ nhé ok dừng đôi chi ở vây đại nhóm bon bằng hai nhật nông việt âu nâng cư miền tập bản năng nhé nhật nông flyer mùi nâng hồi khi nhóm xung cầm ta nè tương ọc ní ai thuộc ban hồi dù ca pra thu mùi chấm nguồn nè khăn poster mùi nì dâng chạm chụp ní nè video và tỏa tiệt